Barusan bapak gue nelpon. Katanya dadanya sakit, kayak ada yang neken-neken gitu, Jak. Terus kata dia, jangan-jangan ini tanda-tandanya, tanda-tanda apa ya, Jak, maksudnya? Tanda-tandanya mesti dibawa ke dokter. Ya. Mas, HP-nya bunyi ya? Ya, Kenapa nggak diangkat? nanti aja. Kapan? Kalau udah berhenti, Kenapa nggak sekarang? Mbak, ngangkat telepon sambil bawa motor itu bahaya. Saya tahu. Ya kalau tahu ngapain nyuruh saya ngangkat telepon? Mas, maksud saya berhenti dulu sekarang, terus angkat teleponnya. Ntar aja lah. HP-nya udah mati. Kenapa sih tuh liatin saya? Ternyata uban lo banyak juga ya, Dro. Ya nggak apa-apa. Memang situ nggak ada ubannya, Pak. Wah, kagak dong. Nih, boleh periksa. Nah, nggak ada. Ah, masa Beb lu nggak ada ubannya? Coba gue lihat. Nih. Halo. Katanya nggak ada. Ini ada. Ngaca terus sampai sukses. Sirik lo. Min, kasihan. Iya. Baru pulang kampus. Oh iya. Ngojek. Oh enggak. Terima kasih. Saya mau mampir ke warungnya Haji Sodik. Pak Sopian, Ya, aku anterin aja. gratis Mas John. Bayar dong. Enggak. John, John. Lu kuliah, Gi. Biar bisa jadi dosen kayak Pak Sopian. Aku nggak ada duit cuy buat kuliah. Kamu sendiri kenapa nggak kuliah? Gak ada biayanya. Nggak ada biayanya. Nggak ada duit. Nggak ada biaya. Masih ada, Det. Bang, ketoprak satu. Endro, ada yang pesan ketoprak nih. Siap, duduk dulu, Mas. Thank you, Man. Bang, bubur kacang hijau dong satu. Maaf, Mbak, yang dagang bubur kacang hijau bukan saya, tapi dia. Bang, bungkusin tiga ya. Oke. Man. Minum. Duduk dulu, duduk. Depan stop, Mas. Sini. Ya. Ini ongkosnya. Makasih. HP-nya bunyi lagi. Iya, udah tahu. Angkat, Bang. Siapa tahu penting. Lagian udah berhenti, gak nyetir motor lagi. Iya, udah tahu. Kok tahu nggak diangkat? Ini baru mau saya angkat, mbaknya sih ngomong terus. Saya cuma ngasih tahu. Halo? Iya, dari mana? Kan tadi saya udah bilang Pak Haji, saya dari Mangkal. Iya. Gua kagak nanya lu. Gua nanya Pak Sopian. Ada Pak Sopian. Iya, Kang. Pak, dari mana Pak? Dari kampus. Saya mau pulang ke rumah, nggak ada siapa-siapa. Iya. Teh manis satu. Iya, bentar ya. Ini, Mbak. Oh, ya. Ini, Bang. Makasih ya. Iya, sama-sama. Endolnya nggak sekalian, Mbak? Enggak deh, Mas. Makasih. Aduh, pedes. Cendolnya Mas, Enggak, Mas. Makasih. biar nggak pedas. Udah. Sabar, Man, sabar. Pak Haji, nih. Iya. Udah mau balik, Kang? Iya, Kapan-kapan main dong ke rumah makan saya. iya, Ajak Bang Ojak, Mas Pur. iya. Kapan? Kapan-kapan. Mari. Iya. Berangkat. Hei. Dari mana lu? Dari nganter penumpang lah. Oh, gua kira dari pasar ikan. Emang kenapa? Tuh, muka lu kayak ikan sepet. Gue lagi bingung, Jak. Bingung kenapa? Lu yang kagak ada duit. Dengerin dulu dong, gue mau cerita. Iya. Barusan bapak gue nelpon. Katanya dadanya sakit, kayak ada yang neken-neken gitu, Jak. Terus kata dia, jangan-jangan ini tanda-tandanya, tanda-tanda apa ya, Jak, maksudnya? Tanda-tandanya mesti dibawa ke dokter. Ya. Man, hehe, perasaan saya bentar lagi bakal datang yang beli cendol. Ah, itu kan cuma perasaan lu doang, Bro. Ya, nggak percaya. Ya, si Cimot lagi. Kenapa? Gua mau beli es cendol, Bang. Kagak boleh. Boleh, boleh. Duduk, Mat, duduk. Duduk, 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 duduk. Duduk yang manis. Hari ini lu ganteng banget, Mot. Pur, udah lo bawa ke rumah sakit aja sono. Katanya nggak ada duit, Jak. Ya lo transferin lah. Lo kagak ada duit? Ada. Ya udah ngapain lo bengong? Kartu ATM gue ketinggalan di kontrakan. Tumben lo nongol, lagi istirahat. Kagak, Bang. Itu libur, Mot. Kagak, Mas. Eh, Mot, lu masih kerja apa kagak sih? Kagak, Bang. Apa? Gue capek, Bang. Dari pagi sampai sore kerjanya cuma ngurusin parkiran mobil doang sendirian. Udah gitu harus teriak-teriakan. Mulut gue sampai seret. Udah gitu dapat duitnya cuma dikit. Oh. Jak, si Pur kenapa? Tadi bapaknya telepon, katanya dadanya sakit. Dada bapaknya? Iya. Sakit apa? Kagak tahu. Jantung? Kagak tahu. Paru-paru? Kagak tahu, Tis. Jak, kata bapak saya, biasanya kalau sakit dadanya, kalau nggak sakit jantung ya sakit paru-paru. Ya gua kagak tahu bapaknya sakit apaan. Ajak ke dokter atuh. Ya kan tadi gua bilang begitu sama dia. Ya kamu ngomong atuh, Jak, kalau kamu udah ngomong gitu sama si Pur. Gua kagak ngomong begitu, tapi gua ngomong sama si Pur, lo kirimin aja duit, habis itu lo bawa bapak lo ke rumah sakit, begitu. Nah itu maksud saya. Mot, lo tau kagak? Cari kerjaan tuh susah, kagak gampang. Iya, Mot. Dulu situ galau, ke sana kemari nyari kerjaan. Lah sekarang ada kerjaan malah situ berhenti. Gue capek, Mas. Mot, di mana-mana yang namanya kerja capek. Kalau lo nggak mau capek, no kayak kucing kerja tiduran doang. Gue tahu, Bang. Kalau lo tahu, kenapa lo berhenti? Gue mau cari kerjaan yang lain. Kerjaan apa, Mot? Belum tahu, Bang. Itu namanya lo kagak bersyukur. Udah dikasih hati, minta jantung. Iya, Mot. Kenapa, Mot? Udah kenyang. Ini kan masih banyak. Kalau udah kenyang? Kenyang diomelin. Sekarang udah nggak ikutan bimbel lagi, jadi bisa pulang siang. Ayo tuh, saya antar.